الخير عليكم، bonjour، Azul fellawen. Alors راني عاود جيت، ça fait longtemps ما جيتش درت لكم une vidéo هكا وين je m'exprime، وين نهضر، mais هاني جيت، voilà. Donc en réalité, j'ai lu un article اليوم في journal qui concerne le code de la famille en Algérie, la femme et tout ça, et qui m'a un peu remis la rage هذيك. على بالكم parfois j'essaie d'oublier la rage هذيك parce que ça, à force de penser à ces problèmes, à la société dans laquelle on vit, tout ça, ça déprime, vraiment ça déprime. Et lorsqu'on déprime trop, c'est pas bien. Donc j'essaye d'oublier parfois, mais ما نجموش ننساو بزاف. Voilà, il suffit de prendre un journal, tu lis un article et tu voilà, هاوليك l'article que j'ai lu, la femme et les droits de l'homme en droit algérien. Bref. En fait, le code de la famille في l'Algérie, bon, tout le monde يعرفو, c'est pas la peine que je vous explique hein, le code de la famille en Algérie, tout le monde il sait comment ça marche. Mais ce que j'aimerais vous dire, c'est que il y a des musulmans algériens هكايا par exemple, يجي par exemple هنا في YouTube كي يشوفوا les vidéos تاعي et tout ça, يجي يقول لك mais attends, نتايا t'es libre, si tu es athée ما دخلناش فيك، وشكون منعك باش تكون athée, qui t'a obligé de pratiquer l'islam, tu es libre. Mais attends, toi t'es qui, hein? Est-ce que c'est toi qui a créé l'islam هذا؟ Est-ce que انت هو محمد ou quoi? انت موحى؟ ايا خلينا, hein. Moi je parle pas de musulmans هكايا اللي يجوا يقلزوا عليا، اللي ما يعرفوش bien l'islam ويجوا يقلزوا عليا. انا je parle du vrai islam, de l'islam de base اللي جابو موحى، موحى ال pédé، ال pédophile هذاك اللي جاب لنا هاد الزمر هذا تاع الاسلام. هو اني نهضر على le contenu تاع داك l'islam, le vrai islam, parce que يجيني واحد musulman يقول لي t'es libre de faire ce que tu veux dans une société musulmane ولا, parce qu'en Algérie on considère l'Algérie comme pays musulman هادي, tout le monde le dit, tout le monde le sait aussi. Même justement, regardez là, هاد le journal اللي جبت لكم هذا, c'est le code de la famille, il s'inspire de l'islam, il s'inspire de الشريعة تاع الزمر. C'est quoi ça? Donc c'est un état islamique, et dans un état islamique, selon la charia تاع موحى، يقول لك باللي on tolère pas les non-musulmans. Les non-musulmans doivent payer pour vivre dans une société musulmane. هادي ما يجي حتى واحد يقول عليا، يقول لي non, tu dis n'importe quoi ولا c'est faux là. Donc moi je devrais payer, c'est ça. Je devrais payer pour vivre dans mon pays, mon vrai pays. Je suis berbère, نعل جد امكم. Mes ancêtres عاشوا لهنايا depuis je ne sais pas combien de temps. جاي انت عربوب نخلص لك انا، نعل جد امك. جاي البارح نخلص لك. شوف امك، روح روح ولي العربية تاع جد امك. Donc voilà، نسيت كاع واش نسونا كاع les idées هادي. Donc ce que je disais, c'est que واحد هكايا كي يجي يقول لي واحد ما obligé ك ولا، ben هذاك انا je l'ignore, parce que هذاك يروح يعاود يشوف الاسلام تاعو ولا شي، يعاود يكوريجي. C'est un faux musulman pour moi. انا je parle du vrai islam. هادوك اللي راهم يقتلوا، هادوك اللي راهم يقطعوا، هادوك ils pratiquent vraiment l'islam، يديروا الجهاد ويقطعوا في الناس, parce que l'islam il incite à ce genre de choses. Voilà. Donc انا vraiment هاد l'article هذا, quand j'ai, parce que لهنا في l'article هذا راهم يهضروا على le code de la famille كيفاه, tout ça, donc ça m'a vraiment remis la rage تاعي الزمر. Quand je vois هكايا, c'est que un homme par exemple, il a le droit de se marier هكا sans personne, sans tuteur, sans rien, sans représentant là, alors que la femme, pour se marier, elle doit avoir le consentement de son tuteur, son père ou son frère ou je ne sais pas أنا شكون. L'essentiel, وحدها, elle se mariera pas في un état islamique هكا. Sinon, sauf إلا ما عندها حتى, enfin ماشي وحدها elle se mariera pas, mais je veux dire sans le consentement de son tuteur, elle se mariera pas. Voilà. Parce que كي تكون وحدها وحدها يقول لك زعما le juge peut représenter son tuteur, voilà. Mais merde quoi, c'est pas un chien de la femme هادية. Quand elle a 30 ans et quand elle a je sais pas combien, elle est majeure, elle a le droit de se marier avec qui elle veut, qui elle veut. C'est ça, c'est de la merde. Pourquoi un homme, il a le droit de se marier avec qui il veut sans le consentement de personne? Et une femme, non. Pourquoi? Ça veut dire quoi, ça? Ça veut dire que la femme, c'est une débile, elle sait pas réfléchir, elle sait pas. واش معناتها واش معناتها؟ C'est ça ce qui est gênant, ce qui est chiant. C'est de la merde. Ouais, pff, راه جد. Voilà, et puis il n'y a pas que ça en tout cas. Il y a aussi de l'inégalité entre hommes et femmes durant le mariage. Donc, هذه كاع قبل le mariage, mais il y a aussi de l'inégalité durant le mariage et même après le mariage dans le cas d'éventuel divorce ولا, il y a de l'inégalité. Donc voilà, ça, il y a la société de merde, la société musulmane algérienne de merde. Et puis, هذوك les personnes يقول لك personne ne vous a obligé à pratiquer l'islam et puis vous êtes libre ومع ربي ومن بعدها نتفاهموا مع الخرا ماشي مع ربي لا مع الجدة جد امكم. Donc هذوك les personnes نقول لهم باللي on n'est pas libre, vous appliquez la loi ديالكم علينا, donc on n'est pas libre, voilà. Le jour où la loi تتبدل, là on sera libre et ce jour-là نتوما vous pourrez appliquer la loi تاعكم اللي تحبوها. Personne ما يجي يقول لكم non, il est interdit le consentement de votre père est interdit ولا non, personne ne vous dira ça. Mais حنايا laissez-nous la liberté تاعنا. Donc ما تابليكيوش علينا جد امة la loi تاعكم تماك نكونوا libres. Voilà, donc je pense que j'ai fini. انا راح نريح شويه باش ننسى شويه هاد la merde هادي. À la prochaine.